Mejuah-juah man banta kerina perpulungen, runggun GBKP Simpang Proyek, runggun GBKP Pertumbuken, bage pe runggun GBKP Timbalau, ras perpulungen calon runggun GBKP Namo Baru Salang Tungir. Erkite-kiteken situasi si gundari, maka aminna gia kita langa banci pulung erkebaktin i bas gerejanta, tapi tetap kita ngelakoken kebaktin perminggunta i rumahta masing-masing. Tek kita, aminna i japa pe kita pulung, muji ras muliaken gelar Tuhan, Ia tetap hadir i tengah-tengahta. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktin perminggunta alu dem kiniteken ras semangat si rehna i bas Tuhanta nari. Mari sibenaken liturgi Minggu Pasion si penemken, tah pe Minggu Judika. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Turang ras senina, minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pasion penemken, e me Minggu Judika, si mbabai kita ngangka kerna keadilen ras kebujuren Dibata. I bas kinata kegeluhenta, megati turah kinilabujuren ras kinilaadilen. Megati lanai sieteh ku ja ingan ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. Janah banci jadi kita pe mekatep ikut ndalanken kinilaadilen i bas kegeluhenta, subuk i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Tuhu labo ngasup manusia mereken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup ndalan keadilen adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka arah Minggu Judika enda, ibabai kita nggejapken ras nggeluh i bas keadilen Dibata, seh maka kita pe ndalanken kebenaren ras keadilen Dibata i bas kegeluhenta. Guna naruhken serayan Tuhan bengket ku mimbar, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 278, perpulungen ipindoken kami tedis kita kerina. Kebaktin Minggu Pasion si penemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Jesus Kristus si ncidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Cidahkenlah keleng atendu si mbelin, janah kelini kami, i bas adep-adepenndu terkawal kap kami. Masmur 17 ayat 7. Mari radu ras kita muji Tuhan, arah kitab ende-endenta ibabai organis ras song leaderta. Kitab Ende-enden 278 ayat 1 seh 2. Pujin kerna perbahanen Dibata. Keadilen Dibata e me keadilen si maba kejuah-juahen, si teridah i bas biak Dibatanta si nepa manusia, ras tinepa si deban nggeluh mulia bas Ia. Keadilen Dibata me erbahan kita medolat. Keadilen Dibata me si erbahan kerina tinepa terjaga alu mehuli. Si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la juru, tapi ibahanna meherga. Ikataken kami bujur, Tuhan, i bas keadilenNdu si erbahan kami mehaga, dingen kerina tinepa pe erguna. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa, alu ras kita rende. Kitab Ende-enden 317 ayat 1 seh 2. Sipuji Tuhan, arah geluhta, si inget tetap ngaruhna banta, mban keleng atena nebusi kita, terkelin kita, si tek man baNa. Sergedang duta, inget Dibata, bas kerina paksa, ngaraplah baNa, tetap ukurta, rembak ras Ia, erbang si erguna, pulah pengakun kiniteken ndalanken kinibujuren. Turang ras senina, megati latih siakap, gulut ukurta, erkiteken melala siidah ras sikejap, kinila adilen ras kinila bujuren si sekelewetta. Bage pe i bas geluhta jine, lanai sieteh serpang pulah ingan ngendesken gulut ukurta. Merembang kal pengangkanta kerna sukat-sukat keadilen ras kebujuren Dibata. O Tuhan, kugejap kurang kal gegehku guna ndalanken kinibujuren i bas geluhku, subuk i bas jabu, pendahin ras kegeluhen si tep-tep wari. Sampati kal aku, Tuhan, i bas kinilangasupenku ngangkai ras ndalanken keadilen ras kinibujuren e. O Tuhan, reh aku ku lebeNdu, ndemah ras ngataken bujur bandu. Aku enggo itebusNdu, dosaku ialamiNdu. Ulang aku, o Tuhan, bersihken kuasa dosa, malem kal ateku, Tuhan, enggo terkelin tendingku. Turang ras senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas kita. Labo kita ngasup ndalan keadilen adi la siangka. Adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kinibujuren Dibata, perlu pe sisadari maka kebiaren, aru ate, perjengilen, e me ulih kalak si nggeluh i bas kinilaadilen, kinilabujuren. Ngaku aku, o Tuhan, maka megati aku la adil ras bujur, si erbahan jabu ras temanku rate mesui. Ulihna la lit kedamen ras ketenengen i bas pusuhku. Alemi min aku, o Tuhan. Mari ras kita rende. Kitab Ende-enden 350 ayat 1 seh 2. Kelengi kebenaran, pedalah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaran, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Daramin si mehuli, pedomin si ilat, megermet bas kegeluhen, pake pedah Tuhan, lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Pergegeh idur Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Kerina kita si ertedeh ate ndalanken kinibujuren Dibata, nina Tuhan. Kalak si ngkelini Aku, Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si pemuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen kukelini ia. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia alu ngendeken. Kitab Ende-enden 462 ayat 1 seh 2. Kata Dibata si man ogenta i bas minggu enda si pemena ibuat i bas padan si ndekah nari, i bas kitab Sepanya 2 ayat 1 seh 3. I bas batang belinna, pemindon gelah robah. O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam. Ope denga kam ikabangken bagi segal, ope denga pernembeh ate Tuhan si gara reh ku kam, ope denga seh warina la ncidahkenna rawana. Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk rukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa, lakokenlah kai si benar, janah peteruk bandu i adep-adepen Tuhan. Mbera-mbera, pulah kam i bas ukumen nari, tupung warina Tuhan ncidahken pernembeh ateNa. Terjeng jenda kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen ni Tuhan, sope denga kita ndengkehken kata Tuhan i bas Minggu Pasion si peenemken enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu denga man kami, guna kami banci ndalani wari-wari kami, ndalani kegeluhen kami amin gia tuhu melala perbeben si harus ialaken kami i doni enda, tapi tetap kami ngataken bujur man baNdu Tuhan i bas kesempaten si iberekenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe ikataken kami bujur man baNdu. I bas kesempaten si iberekenNdu denga man kami, i bas wariNdu si badia enda, amin gia i bas paksa si gundari la kami pulung i rumah pertotonNdu, tapi banci kami pulung, banci denga kami erkebaktin, muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan i bas jabu kami sekalak-sekalak. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, terlebih-lebih pe ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas kesempaten si iberekenNdu denga man kami, guna kami banci megiken kata ras pedahNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu, si jadi gegeh man kami, si jadi semangat man kami segelahna erpalasken kataNdu e ngasup kami terus ndalani wari-wari kami i babo doni enda. Ngerana dage Kam man kami kerinana, o Tuhan, sebab kami enggo sikap guna megiken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, perpulungen si lit secara khusus i GBKP Runggun Simpang Proyek, GBKP Runggun Pertumbuken, GBKP Runggun Timbalau, bage pe kerina kekelengen ni Tuhan, perpulungen si lit i GBKP Calon Runggun Namum Baru Salang Tungir, Kata Dibata si menjadi renungen man banta kerina i bas Minggu Pasion si peenemken i bas wari Minggu si sendah, ibuat i bas 2 Petrus 1 ayat 1 seh ayat 9. 2 Petrus 1 ayat 1 seh ayat 9, bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo dat kengasupen gelah tek man Jesus Kristus, e me Dibata ras si engkelingi kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sebab ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem, lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup ka mulahi bandu i bas kirincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda. Jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam ngkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam keleng ate nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Seh i jenda pengogen kerna Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu, Shalom. Bage pe tentuna salam sehat man banta kerina. Bapa nande, senina dingen turang perpulungen ni Tuhan. Secara khusus, kerina kam kekelengen kami, si lit i Runggun Simpang Proyek, Runggun Pertumbuken, bage pe kekelengen kami si lit i GBKP Runggun Timbalau, rikut ras perpulungen i calon Runggun Namum Baru Salang Tungir. Minggu enda igelari Minggu Pasion. Salah sada Minggu Pasion i bas pitu Minggu Pasion si bakal ibentasi kita. Minggu enda pe biasana, bapa nande senina dingen turang, igelari sebagai Minggu Sengsara. I ja i bas paksana, i bas jaman Perjanjian Baru secara khusus i bas jaman Jesus paksa si e, Jesus ngenanami kiniseran. Sope denga ia tentuna keke i bas si mate nari. Bapa nande senadingken turang, mungkin i bas paksa si gundari pe kita paksana ngenanami pencobaan. Kita pe i bas paksa si gundari berada i bas minggu-minggu sengsara. Engkai? Erkiteken tentuna konteks pada saat ini, bapa nande senadingken turang, si ihadapi kita i belang-belang doni, secara khusus i Indonesia, terlebih khusus ka i lingkungenta, i wilayahta sekalak-sekalak i bas paksa si gundari, kita harus dalam tanda kutip ngenanami kiniseran erkiteken COVID-19 ntah pe si biasa igelari virus corona. Tentuna i bas sada sisi, bapa nande senadingken turang, seh kal sengsarana siakap i bas paksa si gundari menghadapi situasi si bagenda rupana. Erkite-kiteken pemerintah menganjurken segelahna lit social distancing, bage pe Jokowi ngatakensa i bas paksa si gundari physical distancing, si ertina kita harus mengurangi aktivitas-aktivitas sosial si erbahansa kita bertemu ras khalayak ramai. Tapi tentuna enda erbahansa kita sengsara, bapa nande senadingken turang, sebab selaku manusia kita adalah makhluk sosial si la banci kita terlepas arah kegeluhen sosial. Tapi justru i bas paksa si gundari kita ngenanami kiniseran, kita ngenanami kesengsaraan. Sebagai makhluk sosial justru kita harus lit distansi sosial. Si tentuna siakap sada kiniseran enda, bapa nande senadingken turang, sebab si biasana kita sebagai kalak Karo, sebagai contoh, Mamre, semal kal sope denga menaken erdahin i bas erpagi-pagi ntah pe nutup kerina aktivitas kegiatan mulih erdahin, menghabisken waktu i bas kegeluhen bersosial, contohna i kede. Ntah pe kita selaku kalak Karo i bas budayanta, biasa kal kita i bas kita ndalani kegeluhenta, menjalani kehidupan sosial, ndahi lakon, ndahi kekelengenta si rate ceda, tapi i bas paksa si gundari sebagai makhluk sosial, bapa nande senadingken turang, kita ngenanami kiniseran erkite-kiteken kita ianjurken mengurangi guna hidup i bas kehidupan sosial. E makana bapa nande senadingken turang, tentuna bagi Jesus i bas ia menghadapi minggu-minggu sengsara, tetap ia paguh i bas kinitekenna. La ia monce-once sitik kal pe kinitekenna. Labo imorahina situasi si terjadi paksa si e, tapi ia terus berpikir uga segelahna i bas kegeluhenna si idalanina, si ipakeken Dibata kegeluhenna, banci ipakekenna kegeluhenna setia makeken kata ras pedah Dibata. E makana i bas situasi, i bas paksa si gundari, amin gia la kita pulung i rumah pertoton, i runggunta sekalak-sekalak, bapa nande senadingken turang. Erkebaktin Minggu kita i bas jabu-jabuta masing-masing, tapi mari bagi Jesus tetap makeken kesetiaanna guna makeken kata ras pedah Dibata i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Situasi si gundari pe mari sipakeken sebaik mungkin, bapa nande senadingken turang, guna banci terus ngukuri ras merenungken kegeluhen kinitekenta sedekah enda. Bukan hanya i bas waktu COVID-19 ntah pe virus corona menyebar ku doni enda, tapi justru segedang-gedang kegeluhenta seh wari si sendah. I bas paksa si gundari ibereken kesempaten si mehuli man banta kerina, segelahna siuraki berkehidupan sosial, ibereken kesempaten man banta guna merenungken kehidupenta, merenungken kegeluhen kinitekenta, merenungken kegeluhen spiritualitasta. Minggu Pasion enda, Minggu Pasion si peenemken, igelari pe Minggu Judika. Ntah pe, adi iterjemahken ku bas bahasa Karo ikataken, "Cidahken kerajanku bujur, o Jahwe." Ertina kai, bapa nande senadingken turang? Ertina segelahna sipindo man Tuhan, menyelediki hatita sekalak-sekalak. Apakah sedekah enda, kegeluhen si idalani kita seh ku wari si sendah, enggo nge bujur ntah la? Si pindo man Tuhan menyelidiki kegeluhenta sekalak-sekalak. Apakah kegeluhen si idalani kita seh wari si sendah enggo nge tuhu bujur? E makana bapa nande senina dingen turang, Minggu Judika enda pe, erti Minggu Judika enda pe, i bas bahan ogenta iperkuat si ibuat i bas Sepanya 2 ayat 1 seh ayat 3, si batang belinna pemindon gelah robah. Pemindon gelah robah. Ntah pe bapa nande senina dingen turang, pendilo nandangi kita guna bertobat. Bertobat i bas erti kai, bapa nande senina dingen turang? Labo terjeng i bas erti jahat menjadi baik. Bukan hanya dalam artian bertobat sebelumnya melakukan yang kurang baik, kemudian bertobat melakukan sesuatu yang lebih baik, tapi justru bertobat robah menjadi Kristen si tuhu-tuhu sejati. Pertobatenta si ituntut i bas Minggu Pasion si peenemken enda i bas kita ncidahken kesetiaanta nandangi Tuhan labo terjeng pertobatan dari jahat menjadi baik, tetapi pertobatan menjadi Kristen yang sejati, menjadi tuhu-tuhu Kristen. Labo terjeng arah babah, labo terjeng si tersurat i bas KTP, tapi tuhu-tuhu robah kita, bertaubat kita menjadi Kristen si sejati. Enda si menjadi perenungen si pertama kal man banta kerina, bapa nande senina dingen turang kekelengen ni Tuhan. Bahwa selaku kalak si erkiniteken, i bas Minggu Pasion enda ituntut kesetiaanta tetap makeken kata ras pedah Dibata amin gia kai si terjadi. E makana, bapa nande senina dingen turang, mari i bas minggu enda si pertama kal si ate Dibata ipesehna nandangi kita kerina, pendilona nandangi kita kerina untuk banci mperobahi kegeluhenta menjadi Kristen si sejati. Uga carana, bapa nande senina dingen turang, i bas kita ndalani wari-warinta, tentuna lit dinamika-dinamika kegeluhen. Pasang surut i bas kita ndalani wari-warinta. Mungkin maun lit keriahen ukur si terjadi sura-suranta seh, tapi la terpungkiri kita, terjadi ka dinamika si deban. Harus ka kita mungkin erceda ate, harus ka kita mungkin berkeluh kesah erkiteken sura-suranta la seh, ntah pe dinamika i bas paksa si gundari si ihadapi kita tentuna pe la terpungkiri kita. I bas kita harus menjaga social distancing, ntah pe physical distancing. La terpungkiri kita. Tetapi enda jadi sada waktu si mehuli man banta kerina, guna kita banci terus merenungken pekena-kena kegeluhen kinitekenta, kegeluhen spiritualitasta. Tentuna la lit ngasupta, bapa nande senina dingen turang, ndalani wari-warita i babo doni enda. Seh kal buena, seh kal melalana perbeben si harus ihadapi kita. Tapi invokasionta ngatakenca Masmur 17 ayat 7, "Cidahkenlah keleng atendu si mbelin, janah kelini kami. I bas adep-adepenndu terkawal kap kami." E makana bapa nande senina dingen turang, i bas dinamika si apai pe si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta, mari ipindo man banta kerina kiniteruken ukurta mungkuk ku adepen Dibata mindo penampatna. Si tersurat sue ras invokasiota Masmur 17 ayat 7. E makana bapa nande senina dingen turang, i bas kita reh ku Dibata nembah mungkuk ku Ia, si pertama tentuna guna mindo menyelidiki hatinta sekalak-sekalak, apakah si ilakoken kita enggo payo sue ras kinitekenta ntah lang. Tapi tentuna selain si e, si peduaken pe harus kita terus pekena-kena kegeluhen kinitekenta. Erpalasken 2 Petrus 1 ayat 1 seh ayat 9. Enda jadi sada gegeh si tuhu-tuhu luar biasa nandangi kita kerina, bapa nande senina dingen turang. Surat enda itulisken, isuratken Rasul Simon Petrus. Tujunna paksa si e ia nulisken surat enda, segelahna kerina kalak si erkiniteken, si ngogeken, si ngoge surat enda bage pe kita kerina perpulungen ni Tuhan i bas wari si sendah, segelahna ngasup kita terus ndalani kegeluhenta erpalasken pengajaren Kristus, erpalasken kinitekenta selaku kalak Kristen. Segelahna i bas kita ndalani wari-warinta, pengajaren Kristus si jadi palas man banta, pengajaren Kristus si menjadi semangat man banta, labo kerincuhen daging si ipakeken kita i bas memutusken segala sesuatu si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta bagi si tersurat i bas 2 Petrus 1 ayat si peempatken. Segelahna ngasup kita kerina nadingken kerincuhen dagingta. E makana bapa nande senina turang, ikataken Rasul Petrus man kerina perpulungen si ngogeken surat enda seh ku wari si sendah, segelahna kita kerina selaku kalak si erkiniteken, tuhu-tuhu erkiniteken kita. Kinitekenta irakut arah perbahanen si mehuli erpalasken Kata Dibata. Kinitekenta teridah arah lagu langkahta. Kinitekenta teridah arah perbahanenta si ilakoken kita i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Bage pe tentuna perbahanen si mehuli e irakut penguasaan diri. Harus ibarengi penguasaan diri. Bage pe ate megenggeng. Tutus erdibata, engkelengi teman sapih-sapih Kristen, bage pe engkelengi kerina manusia. E si menjadi tugasta, bapa nande senina dingen turang, segelahna kita kerina kalak si erkiniteken bagi nina temanta dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Erkiniteken, kiniteken e sicidahken arah perbahanenta si mehuli erpalasken Kata Dibata, bage pe perbahanenta si mehuli e isertai penguasaan diri, isertai ate megenggeng, tutus erdibata, ncidahken keleng ate sapih-sapih teman Kristen bage pe kerina teman-teman manusia i belang-belang doni. Enda si menjadi tugasta bapa nande senina dingen turang secara khusus i bas social distancing ntah pe physical distancing si ihadapi kita, si harus iikuti kita i bas paksa si gundari. Keleng ate lanai sicidahken arah kita si salamen ntah berjabaten tangan. Keleng ate lanai sicidahken arah kita ndahi lakon temanta ntah pe kade-kadenta. Kekelengen lanai sicidahken arah kita ikut erceda ate i bas kita ikut hadir i bas temanta ntah pe kade-kadenta erceda ate. Kekelengen lanai sicidahken i bas kita pulung i bas wari Minggu, minimal i bas piga-piga waktu enda, tapi justru i bas paksa si gundari kekelengen e harus sicidahken arah dampar si deban. Arah dampar si kai, arah dampar si uga, arah dampar kita mengikuti anjuren pemerintah. Mengurangi berinteraksi sosial, kita ncidahken kekelengen. Adi kita mungkin bakal menghadapi social distancing atau physical distancing yang lebih lagi, mungkin kita harus memenuhi logistik di rumah, mungkin untuk 2 minggu, 3 minggu, entah pe 1 bulan ke depan, berbelanjalah seperluna. Ula dirinta ngenca si ukuri. Ula erkite-kiteken lit i bas kita si pekerikel, piahna temanta si deban lanai banci erbelanja. Justru gundari kekelengen si icidahken kita, i bas kita mperdiateken kalak si deban amin gia la kita bertatap muka. Kekelengen gundari si harus icidahken kita adalah engkelengi kalak si deban amin gia kalak e la itandai kita, la pernah kita siperidahen. Sibuatlah masker, situkurlah masker seperluna. Segelahna kekelengenta si bahkan la pernah kita jumpa, pe banci selamat erkiteken lit masker, banci itukurna masker, e pe kita ncidahken kekelengen. Tukurlah, penuhilah hand sanitizer seperluna. Ula erkiteken lit i bas kita si borong kerina si nasa lit i bas apotek ntah pe swalayan, si pada akhirna erbahanca kalak pe si perlu, si deban, si enggo kehabisen stok hand sanitizer sebagai contoh. Lanai lit i bas ia hand sanitizer erkiteken enggo keri si borong si tukur kerina. Justru gundari kekelengen kesetiaan si harus icidahken kita adalah ngasup kita engkelengi kalak si deban, amin gia la sitandai ia, amin gia la pernah kita siperidahen, amin gia la kita bertatap muka. Justru kehidupan sosial i bas paksa si gundari bergeser, bapa nande si nadingen turang. Si biasana kehidupan sosial adalah perjumpaan mata ku mata, muka ku muka, tapi justru gundari perjumpaan sosial adalah dari hati ke hati. Uga segelahna radu ras kita kerina sebagai bangsa Indonesia pe banci mpersada arihta guna memerangi wadah COVID-19 ntah pe virus corona enda. Si e ngasup kita ngelakukenca dikune Kata Dibata si gelem i tengah-tengah kegeluhenta, si pakeken i bas kegeluhenta si tep-tep wari, e makana dat bagin kita kerina, bapa nande si nadingen turang, bas kemulian ras kiniulin Dibata. Arah si e ikataken i bas 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9, adi si e ilakoken kita, tuhu-tuhu mehumur ntah pe berbuah manis kiniteken si isuanken kita sedekah kita enggo ndalani wari-warinta, bapa nande si nadingen turang. Bapa nande si nadingen turang, kerina kam kekelengen kami, secara khusus si lit i GBKP Runggun Simpang Proyek, GBKP Runggun Pertumbuken, GBKP Runggun Timbalau, rikut ras kerina kam kekelengen kami, perpulungen si lit i calon runggun, GBKP calon runggun GBKP Namun Baru Salang Tungir, mari sipakeken kata ras pedah Dibata enda. Tetap sijaga kesehatenta, tetap sipakeken kata ras pedah Dibata enda i bas kita memakai anjuren pemerintah social distancing bage pe physical distancing, segelahna tuhu-tuhu banci kita memerangi wabah virus corona enda alu mehuli, banci kita secepatna melewati masa-masa enda, banci ka kita secepatna pulung mpermuliaken gelar Tuhan i rumah pertoton, bage pe tentuna banci ka kita mpermuliaken gelar Tuhan, erlajar kerna kata Tuhan i bas perpulungen jabu-jabuta bage pe PA kategorial. Tapi bas paksa si gundari, bapa nande si nadingen turang, mari siikuti anjuren pemerintah, siikuti alu tutus kebaktin Minggu bage pe tentuna kegiatan gerejawi si debanna i runggunta sekalak-sekalak alu mehuli, via online, bage pe tentuna i bas jabuta sekalak-sekalak, asa bancina mari siaken kerina isi jabuta, tetap sipakeken dirita guna memerangi virus corona erpalasken kata Dibata enda. Makana mari, bapa nande si nadingen turang, tetap kita berusaha segelahna kita kerina bagi nina temanta, dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Carana uga, carana mari sipakeken masa-masa social distancing enda, physical distancing enda, guna merenung. Merenungken kegeluhen kinitekenta, kegeluhen spiritualitasta sekalak-sekalak, uga nge sedekah enda, enggo nge payo ntah lang. Enggo nge bujur kerina hal si ilakoken kita ntah lang. E makana mari sipakeken, sibahan 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9 enda jadi standarna. Tugasta si pertama guna merenung, apakah kita tuhu-tuhu erkiniteken si icidahken kita arah perbahanenta erpalasken Kata Dibata? Apakah kita enggo megenggeng? Apakah kita sedekah enda enggo tutus erdibata? Apakah kita sedekah enda enggo engkelengi kerina kekelengenta i belang-belang doni enda bage pe i sekelewetta? Enda si menjadi renungen man banta kerina, bapa nande si nadingen turang, mari terus kita berupaya segelahna dat bagin kita kerina bas kemulian ras kiniulin Dibata arah kita ndalanken kata ras pedah Dibata. Selamat wari Minggu man banta kerina, salam sehat man banta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas kata ras pedahNdu si enggo banci idengkehken kami. I bas paksa si gundari pe ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa. Erkite-kiteken i bas paksa si gundari, i bas kami mengikuti peraturan pemerintah, social distancing bage pe physical distancing, tuhu-tuhu igejapken kami enda merupaken sada kesempaten si mehuli man kami kerina anak-anakNdu guna kami banci merenungken, merefleksiken kegeluhen kiniteken kami, kegeluhen spiritualitas kami, sedekah enda seh ku wari si sendah. AjariNdu kami, o Bapa, segelahna tetap kami merincuh, segelahna dat bagin kami kerina bas kemulian ras kiniulinNdu, o Bapa, i bas kami ndalanken kata ras pedahNdu. AjariNdu kami segelahna ngasup kami ndalanken kata ras pedahNdu e, bage pe i bas situasi si ihadapi kami i bas paksa si gundari pe, ngasup kami tetap ncidahken kekelengen, amin gia la kami berjumpa, bertatap muka, bertatap mata ras kerina kekelengen kami, tapi ajarindu kami segelahna amin gia si e la terjadi, tapi tetap kami ngasup ncidahken kekelengen i bas kami tetap ndalani wari-wari kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kata ras pedahNdu si enggo banci idengkehken kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Amin. E makana, Bapa nande sendiken turang, mari raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan, mari siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen. Tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E makana bapa nande si nadingen turang, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap nehken persembahenta, mari sidengkehken kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahen man Tuhan. Ikataken, "Persembahkenlah diri man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sebab bage me arusna kam ersembah selaku tinepa si rukur." Tupung siendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan ibabai organis ras song leader. Kitab Ende-enden 450. Kekelengen Tuhan, erkiteken enggo sipepulung persembahen pengataken bujurta man Dibata, genduari seh kita i bas doa syafaatta, mari radu ras kita mpesikap pusuh ras perukurenta, ertoto kita kerna doa persembahen bage pe doa syafaatta. Sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, i bas kebaktin kami wari Minggu enda enggo banci erdalan alu mehuli. Aminna kami ngelakokensa i jabu kami pribadi lepas pribadi. Tapi erkiteken kiniteken kami nandangi Tuhan, kiniersadan kami tengah-tengah jabu, ibadah wari Minggu enda, tentuna e maba keriahen ukur nandangi kami kerinana. Tuhan, i bas paksa enda, i bas pertoton syafaat kami enda, ersada kerina ukur kami. Gelahna Tuhan si masu-masu kegeluhen kami, khususna i bas paksa enda, ertoto kami kerna keadaan bangsa ras negara kami. Tuhan, mindo kal kami pergegeh si rehna i bas Tuhan nari, gelah tuhu-tuhu kuasa Tuhan banci erbahansa virus corona si lit i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda lampas erleka. Bereken gegeh man kami kerina Tuhan, gelah ngasup njagai diri kami, gelah ngasup njagai kebersihen keluarga kami, alu bage ras-ras kami kerina guna memerangi kerna virus corona enda. Secara khusus pe ertoto kami kerna pemerintahen kami ras kerina usaha-usaha si enggo ilakokenna. Tuhan, Kam si masu-masu kerina pemerintahen kami. Bereken Kam pe man bana gegeh, semangat, kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Alu bage ngasup kami radu ras pemerintahen kami, njagai bangsa ras negara enda, gelah terbebas i bas virus corona nari. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami kerna kerina perpulungen Tuhan, si ngelakoken ibadah i tengah-tengah jabuna masing-masing. I bas kerina perbebenna, mindo kal kami, Tuhan, Kam si mpegegehi kerina perpulungenNdu. Bereken Kam pe man bana kiniteken si paguh, petetap Kam ukurna. I bas keadaan si bagenda rupana, la erbahansa ia sirang ras Dibata, tapi tetap ia ngasup ngerembakken dirina man baNdu saja. Bage pe, ntah lit perpulungen kami bas paksa enda, bergumul i bas keadaan kesehaten daging kulana. Mindo kal kami, Tuhan, segelah Kam si ngangkatken kerina sakit pinakit si lit i bas daging kulana, alu bage banci ia lampas madan, banci ka ngelakoken kegiatenna alu mehuli bas gelar Tuhan. Bage pe, Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami kerna GBKP si malem enda. Kerinana mulai moderamen nari, tingkat runggun, seh ku bas klasis kami pe, perpulungen kami pe kerina. Tuhan, mindo kal kami, segelah Kam si mpegegehi kami kerina, khususna moderamen kami, gelah banci ngaturken kami kerina perpulungenNdu i tengah-tengah GBKP si malem enda. Tetap kami banci beribadah ngerembakken diri man Tuhan, aminna peribadahen e ilakoken kami i jabu-jabu kami masing-masing. Tuhan, i bas paksa enda pe, ertoto khusus kami kerna persembahen, pengataken bujur kami man Dibata, si enggo ipepulung kami i jenda. Tuhan, Kam si masu-masusa, aloken Kam persembahen pengataken bujur enda, gelah banci erguna i bas pebelangken BeritaNdu si Meriah i tengah-tengah perpulungen kami. Bujur Bapa, di sitik nari pe, idungi kami kerna ibadah kami enda, erpengendes kami man Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina, segelahna banci ndalani wari-wari kami, ngikutken anjuren pemerintahen kami alu mehuli, alu bage mejuah-juah kami kerina i bas ndalani kegeluhen kami. Endam sembah ras pertoton kami man baNdu, Tuhan, aloken Kam dingen pasu-pasuNdu pe kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Gundari sidungi ibadahta man Tuhan, seh kita i bas perpadanen man Dibata. Dibata me ulu keadilen si mbela kita i bas kinilabujurren doni nari. IdiloNa pe kita gelah ngasup nggeluh i bas keadilen ras kebujuren. Erpadan kami, Tuhan, ernalem man keadilen ras kebujurenNdu. Kami pe erpadan ndalanken keadilen ras kebujuren i bas jabu kami, i bas gereja, masyarakat, ras i bas pendahin kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Kitab Ende-enden 451 ayat 1 seh 2. Ajarlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu. Gegeh ras ukur si bagu, tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, e pulung gegeh kami. Enggo kepalar batumu, si ndemi geluh kami. Ajarlah pasu-pasundu, geluh kami jadi baru. Sorana bagi lau malem, pertenang ukur kami. Pasu-pasundu, e pulung gegeh kami. Enggo kepalar batumu, si ndemi geluh kami. Guna nutup ibadahta i bas wari enda, mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan i bas pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Berkatlah alu dame ras mejuah-juah, lakokenlah keadilen ras kinibujuren i bas geluhndu, guna mpegegehi kam ngelakoken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.